Deres banget hujannya. Mandi hujan ah. Doni mandi hujan yo. Heh, jangan pada mandi hujan, ntar sakit. Pulang. Ih, apa sih mama? Orang gak sakit kok. Dadah mama. Heh, Seru banget ya. Main perahu-perahuan yuk. Ayo. Ih, enggak ah. Hujan-hujan gini mah enakan main FF. Ih, kata mama aku kalau hujan-hujan gak boleh main HP tahu. Di, emangnya kamu punya ibu?